Anatong Ebanghelyo para Lunes, hanika napulo kag siyam nga semana katuigan, sumala kan San Mateo, kapitulo 17, versikulo 22 ngadto itong 27. Dida nagkatirok naan nga tanan nga mga tinunan dito sa Galilea, nagsiring Jesus sa ira. Ananakan tao diri na maiha, itutubyan ngadtuhan mga tao nga magpapatay iya, kundi mababanhaw hiya ikatulo ka adlaw. Nagmabiduon ang nga tanan. Han pagabot ni Jesus nga iya mga tinunan sa Capernaum, hinarani kan Pedro ang mga parasukutin buhis sa templo nga nagpakiana. Nagbabayad ba ang iyong magturot dohan buhis sa templo? Oo, nagbabayad, binaton ni Pedro. Han pagsulod ni Pedro halbalay, naguna hin pagyakan ni Jesus. Simon, ano man ang imo paghunahuna? Hinuy nagbabayad hin mga kabaraydan o buhis ngadtuhan mga hadi hini nga kalibutan. An mga buntuhanon ba o an mga lumalangyaw? An mga lumalangyaw, binaton ni Pedro. Nagsiring Jesus, kung sugad diri kinahanglan magbayad ang mga buntuhanon, kundi base diri masina haaton ini nga mga tao kadto halanaw ngan pangawil, butunga ansahan nga isda nga makubit, ngan hiagian mo hasulodhan iya babaing kwarta nga iguhin pagbayad han akon nganan imo buhis han templo, kuha ini ngan baydi an aton mga buhis. Kabugtuan ang Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Kristo. Kung aala kita hin sitwasyon na nag-aandam kita, sigurado nga hitatong pag-andam may nabutang nga aton bubuhaton ngan may na mga butang nga aton lilikayan. Di ba panaglit konta kung nag-aandam ako hin National Examination Board or bar, sigurado nga ma-enroll ako in review classes, nga sigurado nga diri ako magpipinakibarkada anay, mag-inirignom anay, hita akong mga kabarkada, malikay akini kay makakaulang ini hiton akon pagkamayada maupay nga resulta na akon examination nga kukuhaon. Jesus nagsusumata ato ni siya na pagbasa nga iya mismo, no, nag-aandam na iya mga tinunan may tatabo ha ira ngan naglikay hiya in pagbuwa ha ira, no, nagsumatiya ha ira han bugos nga kamatuoran nga pulong pamanian anak han tao, no, mag-aagihin pagtubyanan han iya kasi tao ngan may da iya kasi tao magpapatay iya ginsusumat niya ha ira inihin kuan hin wari ba kung talipod-lipod pero siniring hiya kundi ha ikatulo ka adlaw mababanhaw hiya. Ang reaksyon han iya mga tinunan amo an kasugo kay waray nira pamatihin maupay an urhi nga bahin, no, an ira pinamatian an makasusubo nga bahin. So bahay kita usahay na dadara kita mga kakurian din na kalibutan ato mga aratuson na ngalimtan ta nga may tambuligan Dios nga ang Dios pinagyan ni anak nakadaog na hansala nga ng kamatayon. Sang lito ray bisan ano nga kakurian na kalibutan nga diri talit madadaog kung aada kita iya. Ikaduha nga bugtuan ni Jesus mismo ito naton Ebanghelyo yan na nagpapakita ato ni maupay nga susparanan nga bisan kon an iya kinabuhi, no, diri na mag-iiha bisan kon natutok na hiya ngadtuan ang mga nauuri nga mga adlaw han iya kinabuhi, nagaandam na hiya pa rin kamatayon,
pero waray hiya talikod hinusang obligasyon. Anong obligasyon? Paghatag hin maupay nga susgaranan. Usang butang nga madali itahi nga limtan, paghatag it maupay nga susgaranan. Sugod pananglitan, makausa may ada ba padi nga akong kilala nga taas ang kadanamon pag anamon respeto iya, pero di dahil usa nga pangaon, kay hiyamanan special guest ngan Paris Pristiyahan usahan giririkuhi nga parokya, pero dito ang pangaon waraya kadtuhan han lamesa di na kadtuhan mga magrasa nga pagkaon kinadahihan amon lamesa. Kami nga mga seminarista di diya kaunan amon lamesa kung ano anong pinangangaon asayan niya kinakaon. Basta kami nga tanan nga mga seminarista inin nahi pangangahaiya tungudan iya susbaranan iging papakita amon pareho man ni Jesus, diri angay kung tayo nagbabayad din buhis sa templo. Una, anakihan Diyos, kanan Diyos ang templo, iya ang templo. Pero tungudan iya dako nga pagkilala ang kanan Diyos mga piniling autoridad nga nagtitimang ng templo, nagpakita hiyan maupay susparanan. Usugad kabugtuan, habot nga itaton mga kaurian na kinabuhit, damot ang mga challenges. Ayaw kita hingangalimot nga itatong pagtuo, nag-agat laaton gihapon, pag-ukoy, kinabuhi nga tama. Nga masinugtano na kaburuton ng Diyos. Diyos amay nga makagarahong pasaylo kami han among kakulang pagsunodhan imo kaburuton. Labi na pinaagin paghatagin maupay susparanan. Tagi kami hinkusog ug kamay natago. Sugadhan imo anak Hesus Kristo nga among Ginoo. Amen.